Ubwansu bw'omugusi omurubiri uko buna butambe abagusi nigo tumanyete obotugi bwa chingoko kole na seri tukolia lero na koletire goika ime ya basi central ime ya constituency ya bubasi elinde lyo tonyara ko batobwe semia na kwemanya mange wetera somo limyo yo mwanya ko bagago totebia na ki agutuga chinyoni ao ime yeliro belia gusi na ki akunyara na ki oborendi bwa ebole na ndi nikikaga neiri elinde lichinyoni echo chinyara ko bachiko mokonya ere buno mutugi wono mancho muligereria ime yo morobeli bwo minobonda okoletwa na Mildred Momanyi mbwatie goiko mwali ngo semie na okumanya elinde linya ko bago kumanya nga obotugi obwe chinyoni inkikega neiri na kichigo tugu nanda nene mono erengi kia mwirete gotuga chinyoni echiga mbwati goiko mwali elinde tusange na kwemanya mange ngoro mochioyo na tole okay na kibono mwalimu Pia mano karibu sana. Asante. Na kire buo gaiga na hondo che compound ere very smart. Thank you. Bono ntagetendo lenga ni chinyoni chiri na chirocho nchire smart. Ntari goikororo inde tumanya ngaki abali ribaito bamanya ngachinyoni echi na kichire amate baganyerere mono batete koranga kinyoni kiechi na batebi amate na batenga ni chingoko kole ni chingoko kechi ni chingoko lakini chire chi aina au twenda ngo toire tumanye chinyoni echi na kichikorokana sawa ndanda kunya ko bogote inga chinyoni echi ndi cha gite gutua arenga ko stike rengera linga kuwa ko teri sachi au kamanga usire gana bachikoba ayonsi ibiyo morobeli bo boli minobonda no to semie na ndo tumanya mange na ndera boyo anene mono otumanye nga na kiokoro na ochi kuesia kabisa Tima itiko se yobuye kamera yetu na tubwatire gabuchi bwesibi ende ndali mulire lita akora na toikire bene ase chinyoni chiria nandi chiachakire bwesibi kegima ane mutoro ngati bono kora totebia ngo amalie tao na ndege iganga itore ende tunyako batoko gendera imeyo muruburi yoiga bia mano moralia asa malie tangoro ku Wilfred Moegi Segera gongo toka bobasi igale pa central ward ekanyoru yete kikuruke hoji ande ndo mwalimu wasomia skulu ya Diovara primary ngoteba karibu sana aso gontara se family bole mbwana aiga senkayane bono mwalimu tutaragendera bono na ni good na igure katiga bu mwalimu nero no muremi nero kole ndenje buna butambi nko enda anene mono asabantu barabalimi bona se tukuri rero nganchere ngoroke omuremi kali bono muremi tukora tebia ngunga anda kendi wacha gitubulimi obwe chinyoni echi au kena aligereiri nigo chire chi aina chinyinge abuno chikota tebia aina kiobwate tutaraikaga abukora tebinga indi wacha gite kuruna jageta matukara aberema ataimake ndoje na jageta around 2019 unatokonya kutara tokotare awao asinsema awao abokorigererie bintu kwatwara interesting ikebora niki konya kobori ogo okagara nanje ngatwara interest yogo chituga naturally ninga the birds no ene mete ikero jikwa gaje mete no bona menyoni chaka waida nkororanga egento gekongoki so ngachaka ngora igo ngachakira chinkanga ngara jitwara matuko make chikanga challenges muno muremi omugeni utamanye tibune bintu byoko rwego chake gendo butambe turi komanya ngachangalete chi bata mzinga uze chigisi yajina jeji kange gasie nkongu ekogera namanye denga rasima jitaka mache chimaye komanya buya na ende njenga kakane bintu ngoja korageria endagera akumbe endagera ejitagete chigotara njitagete mangana go karansa ngo chibegeta samo go chirageri they walk around cha greens cha bintu byabo chikwirige choka chinyana so obole mu buganza kungansera bono na ndera aro gabuga keire nchi akabere chinyinge cha keira akabono buganza kungansera ngatwara interesting nganya gosoma mano munanga kichire ngonya koboria bali babwate
banga notes naje nanya comment lakini nende bona gwikira sina ikere na bondo jenga na amanyire guchituga bono gwikira bono igabuna kwa chakire guchituga anda kora tutebia elindo murigererio itanyare ko bagwa kumanya ekeraro rire kuru na kibwente korokana ekeraro rire ngwate abani chibata mzinga na kichibwente korokana ngwate abaje chire gwate bishoni chintangani tutebia ngo chonse chekero chiko chinganga omuntu aranyonyora nakia kumanya ene nkanga ene mbata ene goose ene tutebia ngo bono imbatebia so wenge chinkanga echibwata matonda maya sana black and grey aya chinkanga nande jire type ibere chinkanga njire chi gotuka mune gitutugete ne chinkanga jire choro sana there are some people bago jibabwata jiri choro sana bachoni jichiro monto chogora takomanya enganga yoro sana gebwate matonda ye gale dark nande gae bigoti gebwate blue nyinge so ni nyirigere liga na bongo emanyene yoro sana lakini ejeto jaka waidaga tatika rero nande chance gotwara chikara chinda wawe ko gara chinkanga chinde njiro chire plain white chinkanga chire chinda era plain white pieta bwate makende yonse aya nande chide njiro chire bakorokanga chimikise tio borabu namona na matondari yabo anero era plain ye matondari wana nje chimbwate ga aya mone mixedi emikise tio borabu ne chinde chirije bwata matondari ya kawaida arafu kora tutebia kwa tebiri ine nkanga nandi kora tutebia ngo bata mzinga na kiekorokana nanda ndake gatie mbata anene mone gento tuze tukumanya embata neye nde chirete embata neki chikorokana umuntu arachinyora kumanyeke neki ngamba abantu mari tukumanya no anche kana chagalia na machugusire ligwacha gontebia ngaya ye ne ngao ne ine ngao kora teyanga karo umuntu aranyore embata na kia korumanya ne goose itutara maya se umuntu witubwike usine kiekurukwa amanyete ebintu bitakabaira se gusikurukare ntobwati marieta abo tokobiruka toko adaptia marieta alia bikoro kwa se Kisongo kwa se Kiswahili twa burukania twanyakwana muneke gusi muna bono chimbata ajiri type chinyinge lakini bona ase mugondo ne gaiga ombwate pata mzinga amona pata bukini ase Kiswahili bona wango lipika kwa se gusi ase Kiswahili pata bukini ne yenke pata mzinga ne chichi nene chiko bugali ogi chiko takako ko bachi violent bona yo jita pata mzinga ne yebwate gente bigotiga iga ya pata mzinga yebwate bigotiga iga na kikurukwa eliye kurukwa etaki na otoko kurukuru ekurukuru lakini ase Kiswahili ne pata mzinga kiara ne bwato mzingo yo gaiga aya pata mzinga ne egis arafu etaki ne otokoroka ekurukuru igonto bwate kurukuru ntobwate mbata nandi tukatwara eye bata mzinga anda kenena kieko chikorokana mangana features cia ebigoti nini ebimaguru bata mzinga gebwate ebigoti bitambe ere family ye Jiswan ne mbata eriye kotoka roche ebwate ebigoti bitambe ejire family ye Swan usually chigo twara magorale ale orange no monore orange in most cases chigo by in two colors lakini ngwe kajire baka three colors one jire bona jire gray and white jire plain white jire gray jire rochi chi mixed white and gray chonsi chinyoni chamache chibwate amagora yabo abwate bunalibuli chire webbed so gotara mache ime njiri gotwara problem they swim wono nonye ga teriroje na wonji provide dia mache makego njibekerete na bojigo chiasa muna uchiaria bose kurigereria aria wono jire rojari chigo chiasa ego na bamanyete condition jitagete ngachibekera muna wono chiri chigwe sibiga anda ke inki kiagera tugachora oboremi obobwe osobo tugyo obobwe chimbatechi ngwa tugachingoko chiuka buna bangi tunarita siliro balito lya usi mbya no moralia na tema tugachingoko ngatuga up to chingoko 72 nganyoro oboremi bwe chingoko bole difficult yake sengencho botagete intensive labor otakero all the time otakero comment every day
nganyora nga naende chingoko go feji kwabo koroko kekora what they consume ngeri go wera go strain go chiro go chigeri ndagara yabe ko aragitega mete ndagara eko gorurio karioka lakini akaona ajikorengererie chiga nanyo tenga jitega tibole ndi ata west they are not expensive nchio kajigwerigerie ndagara security njitageti because choka jinyana na security gendo ngeri go cha sikara isigo ano muntu makanye kara chire ga choka no ndi twa chanchoka sana so njiri kwalao mo gendo kagani go cha ane sese je mae kora minyokiwa go sangera jire sese ane chikonye ita chenye seri so njire bayo renting njogete bono no bijuju byabo mbiri koirwa ayaba otegero understand yo jimayo je kutwale bijuju na ujikobera bwo emyaka emingo kitabwa ati bijuju anda kingi yako yarachira ire emyaka emingo bituchu bitayo chimbate chene cha yabo karo chia tokirejire bijuju chiko kine wango sana between 5 months or 4 to 5 months ya machuire lakini te kobe kamagena baka ya go 2 years ige kerere gechuchu ige gukina bakekore myaka ebere ego kina in 5 to 6 months ya beire machua ya renganeji muna bone ijire gaiga ekedine gechuchu ekedine gechuchu kia tara gora 6 months lakini bwana kia beire machua mune chinde lakini te kobe kamagena baka ya go 2 years igo bwana bekorokana nganenere kurinde ga sense mo ya magenero ikike myake bere oganyete ayo gonya gweboringie ko aretara abeka magena kera nene na kumbe egwekera endera ika 2 years nande condition nere nga onye njibwati amaje chigo chesa chibwate freedom yoko move njiko beka magena ige chitakeira sijitigire chikonya gutara ira mache ebintu biri bya butambo bolendi buri bwa butambo chieri kerio chindagara chabo iga no chiendagara muna bono ngora chie bituma njitagete chietare chiri ndagara yabo anda kya se chinsemo chie chinganga ngoteba balingana bachikoiruka chitame nandi ndo cha se compound ya ononye kogitete igora gweta togito tumumegeti na kianda ke uchkwanyara na no bolendi bwe chinganga ine challenge ntobwata mabumbuli around iga amuna chichai chirega uchano chichanero na uchimagaga na moinane chanero occasionally ngo tumachire ko rumacheru kachagenda in fact chinyoni chionsi chire maiga ngo iruka chire no ene yege kurukuru ngo irukere chimbata ngo iruka chire lakini chinkanga chiko iruka monobono ani chi light ndong kolete ongo jinale ndam amagasi na nacha ase oroba barwe ruenkanga amalionyo na ro rari specific yoko iruka bono ni manya utenga na araliare so ngo bwata oroba barwa na stretch ga na ro asaberte na nyabutora so ka na nyabutora ne magasi bono liori njiri ko iruka na bokire maiga lyoke igo asomonto bwate nganga ori otara manyanda kyobo bosemyo boiga iga kwendanye anya igorega iga simbaba amalenya ina kyakorokana ara matambe gosene kyakorokana ono ntebe oroba barori no rirwa ngoko tokora nyanya twali section nere eri abo sia ali enke enyenge section nere ari gotwara marionyo ayokwiruka so ngogana na stretch oroba barori na rokora iga na rorase rogo chiesa rogo ika amarionyo ari rogo nya gosikiesiga na nyabutora kwa nyabutora gerage nitaka kwiruka ya de kwiruka ta bona bono kwaro lire go chaiga njibutoire Jones bira ginya ka jire iga turiko nya komenya osinjibutoire bona ndake akwegera ngorigere lichi aine chimbata no bolendi bwaye na kyo kunyara ko chia kwate bire ndagira ichi gutara maiga chia nyore ndagira maiga asi chigutara kore ndase butambe ndagira kyayo guchia utatiga eyega chigwetara chinya kuimukie miosi na kende chikere nyoni chibwate ndagira chanje tekoria lakini ndagira chiko ngo chia ere common ne bituma grains ngo jirutere bituma na musuka karondo jijinda gata kugisegeta gitwara magana mange ngo cyande jenga ya layers ebichuchu bye chimbata bata musinga karo chiaturagiri igo ngo chibeka ngo chirenda bune bichuchu bye chingoko na chia chick mash na broiler starter ya boost
chia kina wango chia kina after some time na no 5 weeks iga na tigara nansa kuchia chindagara chaka waida na ama kuchara kuchia cha gutara igo na chiro chinkwa guchire ndagira buna chingo ko kawaida kero chigide kurege chuchu baka chikira siku cha kubeka magena garoji golire 5 months no tanya kende yonse chokanjima tuna jikori yendagira bono kurabwa teraga buturagenda so mutumo kakego kutukira na sense muya kabere no gendera tutebia igoro yobole miyoboiga gosobo tugyo boiga bwechi nyoni aho omwacho murigereria ngagerete no gendera tugutubwatia kurutwa chagitomo chakano goika twikire enseme ntangani yo mwelio kutuli no murimi itubweri tukuri rero gaiga agendete gutusemia na gutumanya mange na ntiga turaenda so mutumo kakego tugucha sense muya kabere ntocha so guchiko tunyara ko gago tutebia nga obole miyobo gosobo tugyobo ninki kegane iri na boigo na kyobole ndibwa ebo korokana na boigo ko chire chimbata na kyobole ndibwa yanane bwe chimbata bakorokana kera singoko chiro chitu abere togo tarra bali mi abange babere bagotebia nga obole mibwe chingoko na bobo no bwe chimbata na baro ntoga ne titumanyanga na kibogo koru kanda ko tubwate semetandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na semetandao yetu ya YouTube Ndizi TV News na boigo ase namba yetu erase screen ya ogabu na bogo tumera SMS ende tunya ko batogo tarra osira boigo na bogo boli ya ondia chirane magase geta seni yetu kya Ndizi TV ende tunya ko batogo sanga asobwamo tutara somo timokakego ngoira na tole omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria asa mangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyo bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chiamagoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gosoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba ayene bundi yokoro sistema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'istima ke wholesale na buiga singira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka istima buna chi circuit breaker lamp holder consumer units showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street lights na boigo ebingere byagisieri mbabwete boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes batalire asamagacho Anyatero Plaza angenuvingia National Bank ground floor Hospital Road imeyumu chukisi akesimi ase namba enoti isano na ibere yemo isano na isato isano na ibere yemo kianda isano na isato gose enoti isano na ibere yemo isano kianda isato kianda isano na isato gose enoti isano na ibere yemo kianda noti isano na isato enoti Roka Electricals ebintu byonsi byokoro sistema inseyekera mekemo Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi
ine omwancho omurigereria ekero kuigwa nga chinyoni ao anene mono chimbata ningige gocha sobongo bwao ngagerete amabolia yonse no gendete kwebolia anene mono astori no murimi tubwiri tukolia lero na tebi bene nga chinyoni echi na kichire egirinde elia mabolia yao anyare ko bagakunya kwira na gocha inse bona twachira sensemo ya yensemo ya kabere aso chokwanira mangana nda mange igoro yo butuyo bwe chinyoni ao nabo igo tuchukue manyanga ngikeganiri no butugi bwa emboro byobo nero mwenyene nga ningikiagerete agakora oburimi oboiga bono genda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News nensemo yetu ya YouTube buna Ndizi TV News nana bwo gutumira SMS gwetera se nambe yera se screen yao gabu inyoro morobelio rasembe no morobelio bubulemi no bonda okoleto na Mildred Mumanyi asitogo sanga mange igoro yobolemi asetugo na keregento sanga mona ntugo iko mwali tunyara ko tukumanya nga niki kegendrete omulimi tungwanya ko gotebya nga chinyoni echiga nigo chirechi aina ao anda ke kora totebya ngochi kwa ujumura kenara chingo kono bwatali kora tebya nga ntaipukie chi obwati chonsi biya mono moralia soko liboligia asinyoni echimbwate igo chire type ao chimbata na teba ndimbwate pata mzinga nimbwate pata bukini aseto rusiria de Kiswahili nimbwate chigini fall aseke usito jiroka chinkanga chinkanga echiga nande nimbwate chikurukuru chikurukuru na jitokoroka jitaki ase chingoke chichane mbwate nande najira chire type isato chingoko maite njibwe kaini njibwe kaini tubwate ngoke kuruko yuyu bwata marionya aimugete chigoro iga okagara angabona ekoireti nakibona aroreti karikit arafu na yuyu inero nande chire ibere nero yuyuere nusu na nero yuyuere full nero engo koranga nigetwere ire bosaigo mane karense kamugete I think one of them nere ga ndabu lakini ndeno yuyu tatigero tete neti marionyo mune yende arafu nimbwate chingoko ga chike ganda bakuruke chike ganda chikoreka nemebere meke lakini bwate nyame nyinge akoroko oyero choko yaro amnege chuchu lakini oji kwenye bwata iga wanyo anengo kenene na andu monta ko tebinga ngoke ngo byarere na bora beto wanjira na sengenje koreka nenke lakini okoro bwata marionya make lakini akabe to moberoye arabu to bwati ngoke jaka waida chikenyechi chibwata marionya okawaida iga to tebe go bwate aina yechi nyoni yechi nane kolengana na kwereseire bono soko chibaga yoko kana bachiko banane bono kora totebya ngo kero tugete chinyoni echi na umate na bochiri chinyoni anga totebona chingo ko chionsi asubwamo kole ndigo chikurukuru ase totebe family ngai ngao anda kensemo ya marwa ire kara chire na kigo chikwanyara go control kero chionsi nchiri chinyoni lakini kere nyoni ngo twalira burire bwaye chinyoni echiga nchire chigo twaro morwera sobo raisi na denjiro chitariko twaro burwera raisi muna bono chimbata na pata msinga kira chyo tinanya korora raisi go ngangurwara chire nanya ko twara kesi kiabo totikachire delicate richi iboiru yani cha turagi kuchire chinka jire delicate yana liora alende iga lakini chiko manya kotara iga kurwa kubona njiko nyora mchandende chinyoni chine jibwate bulendio bokongune chikurukuru ega jutugie kurukuru go jawo kerera mbaka geche kabaye kurukuru okorora nabo anta bange basinyiru na jirecho akogara jigo turagi kubuya lakini okolede bijuju kwa eno njire mbire delicate na ande kurukuru ne bwate marwaira ko yeria munengo kende yonsi to bwate burwere bwa Newcastle na gumboro gumboro ego chiata kimone karo dichire chingamna bichuchu igobono asengenjo ya marwaira ayo njo manyene nkorengera ringa diga nchiye vaccine so ekare bijuju bya turagigu ngogena na gure vaccine ya Newcastle na chia chiaba matuko chiewe ke chigete nonye 5 weeks na chiaba no gumboro gumboro ye chiko bimba iga chiakwa lakini ko nchibekerte igo nabo chiko chiaba bona kieko erango twara chikurukuru ga my friends bande mbare bago jabago kiwa bago le kurukuru onyeira lakini yo mayo ndabi nganje bijuju byane bigo kugera ngaki so they need advice muneyo bitagete prevention ya mapema ebona sensa mwe chinkanga chiro cyanda kingo nyora kira maruire chinkanga nkorengera li origin yabo nkururo sana
ebintu biro sana ebinge biri gotwara burwaire binarete biko resist biko resist ega juju yenganga no angera kingeri gokura ise karo kwani sigia tura giguga anyengera ataju monto ta giata jego sekenyora accident yende naboge ko bagetari giakina baga giabe kanani nanya koro sengi bwate burwaire lakini ndende mna incho maremi esenge incho ndagete bibe nabongo biye vaccine mna chingoko karo na ndere vaccine chingoko gango bya byosibi chimbata na chindanya kwa anda kenarora gali go begeta mache naro le chikonya gwesibia chimbata mono chikwate banga chibata mzinga niko chibwate gali ya mache chikonya gwesibia anda ikora tebinga amacha ali nakio ukonya beka ali kira lituko igogo chenchi ago sana ya muko beka baka kai chisi bakaere ebintu mbere nyasa atongete bire bikongu muralia chimbate ji echimanyete egendo kere right negendo kere wrong togo chigemba machi mabe chicho chigwesibi ebinde bwate tekaniki akaro chiko na gwesibi ke kora asiba machari bono kana chiganda ko chari asichigwesibi bakajira wara chiko biki na no monuga then chimai wansa gwesibi timai dinga ngiji test chiko kora ejiko ta kopima nga macha ene ro observation inkorra botambe karo chiko endo no beka maje nkamate galia obeke esuri njiko so amaja ime jitarasiba weka chinywa majali timai dinga nki eka uko juko lingi chiminati one abango lenga linga 8 no kota ko check no na temperature ya majayu osejita sitiko sina maja inale conducive asira jwesibi chama ya wesibi ko na bongurigereria ebintu mbiro mate tokonya gosoma muna bono se kurigereria compound yenje na asimegete metei metei ende yemeli lakini akaona akaro yemelia jinga munango ba busy ngaja konyora nga jiko kanda jaronga nse metei ngaja konyora nga njita kete kiririeke so nga deciding abono ngotiga emetei kinega compound ye yalenge plane chiaje enjoy ko twale shade bono kone environment na atigire nga jitwale good environment nebinde bibinde muna bono chikurukuru ne chinkanga toko chibekera egesera ochibeke ngano chiko chikobeke magena basekesera ebine bintu byoro sana ogotiga bya ligia garusana iga bona maoga yansi masimike teiga bya ligia garusana iga bya sera iga bya osiega sera kiabo bya chakobeka magena so what I do usually yongo genda na pikia magena alia chikobeka magena na piki na ira nyagacha nanya ko piki na nyagacha bona bongo chinanye bekera no ngoko yanya turagi anda kasi chimbata buna tonalite mbato mate into abange tumanye tinga chanjite asensi kere chikonya gotiena ime chimbata burungi chinyenye nakia yogerete nakia uchirendeta sense meyo pinske nimanye tenjanje ske because eto gochiroka filter feeders chiko dinalite koli ndagara kurwa sa machare na ende bona chiko nyora machare ga no chanje tekobeke menume kabisa chianya ko ligali yebintu lakini nanje bona muno mwanya bantu ninganye tobo safi I think una watu wajaga kware compound yane ndinganje dibo ntokozigere safi bona dintaka tiko chiala ojiso SK yime sababu chiko jali chiko jesiko chaja kotiringa bintu binde chanya kuna bigo chiko tiringa aya bana bongo ngochibekera amacharo chia sanaro lakini ndiko takachia nda SK mano anda kekitera abachallenge asechi ochiase chire matengo tabatolinga none chingo kongo twara chire stress gusichinyo ningo twara chire stress na kende gyonsi anda kebuna chiro chichiboire natural change tenga chitimbe scheme chanya gutwara stress gusichekire baka cyana renga agaiga ibintu na machi to gutiene abase nare ko chimada rese bagusibye ibintu droja se bagusibya utensils ya machengo tokare anji konyanda ko najiri cyanya nyoro ibintu binama amakoka yesulia osiaruga ale na mache cyanya ko big kruwa so nyore te environment yoko lienda grasa mache na boy bubano kurate byangonga mbuya kibororo asokulinda chingo kenshi kire cyina gose chinyoni kire cyina au kire gwetani sano kine kwate abachene kire 8 kurate byango ubiya asenje muna personality incho manyene I love birds inchi anje sana chinyoni na ninganje debintu bikorekana buya so I count them as ornaments as compound yane nchire ornamental
muna bona chimanyire ko ba ornamental ne chinkanga so karona nje ngujirora chikonya ko move in the compound I like that ndokende ebinde bigo cost a lot of money. I remember akarona aleko bigora gocha ena chiete ali town nkagoria omwarabu korokunga Saif embate yamo abeli at 5,000 yamo just one arafu ena bwate tuaniga yamo bono kurugabu obuyabu na alete embate yiga the following day ekabeka ligena Ikokonya yabeire. Kwa yabere tayari kubeka magena. Bono yabeka magena nganya kochora magena yo. Na ndena jimba ebinde mira sensitive turiko bwata ligena lia yega. Turiko bwata na koboko. Okoli bwata egocha goche bwata senses kabisa GS meri chintindi. Ya manyandi ya bwate tu ya push away. Oh te kuliralira. Bono gocha nyole begeta yande kando erare tayande. Osinyu ko understanding kia kwalite. So eseke njuna manyite go nkaliye yanga ngabwatira ligena liri. Nkalira nkaligacha bono ngachanga nyenyora se aligirio ka ya rosiri kanya kubeka magena ngakanyaliye ya jagete korarira iga ngareta nirige na liri nengaburukani so igaturagi for the first time ngatwale bijuju ga 6 yeji na botwa na bobi abera abigakina abantu bakanyakoira and people are looking for these birds injiri common ya sabanda abange omonda akoliye gwagerwe simi muna bono chikurukuru jindangani na choneti na wakasi kete be Kisii County nganyora bakoliye omonda ngafuerie gari oroje korunya tieko agofuerie gari bakaja kuije epe ye chikurukuru kurugaiga so akaira chikurukuru ibere iko nyoni ejige nonye no etadio koba na ornamental ase compound na ende ngofeji chiremani Arsenal alikuwa banga abeli ni sibeni abeli ne etwani kora ntebyango na kyo kora asembata umanyenga enero abeli ne sibeni chi features siri kiragera montanya ariko manyanga yenero chimbate jiga akaro chire yang taira isikomanya yere abeli ne yere twani muna bono chiri chire galia na kongusana komanya abeli ne yere twani lakini akaro ya abeli machua ya abeli chioto to jikolei abeli ekoerera kuchinsa kabisa muno egoichora nsago ya erera iga bono se gochirigere liga iga na bakorera ya maererte uchinsa muna bone lina boroche nererte inere ya abeli bono chi abeli chikoreka na buya kabisa ga nibere abumna chikorroka aya netwani gere ntindi etwani akaro gweta iga na nengoro machire by the way gebinte ikoro bono muno lega to ngote abinga etaka tima baka moinali baka ya meta me kukoroma kurwe getingiro na beko nyore ya temire kukoroma kurwe getingiro ko bamune rio kominyokiga ya koarash ya bamune o se ko gana ngora na beko kukoroma getingiro iko bone ere protective ere na boko nyamanya muna ga bono muno ria gwetaiga o se korigereri o na boko ra bono jiko ba concerned mononga umuntu etire ganjiriji njire protective ase kwende yabo na sense mo chinganga na kyo mutao koramanya chinganga etwani gerenchege muna bono iga igo minute kirase omoga kanere omulindi nere protector no na ko jibwate bijuju ogo etorro iga korera jimba bako jigore kwa ranga teto kwaka so protection yaro jitwani na iga sinare jokora muna jirega bono gento geta ngao na bakora jitwani bono muri bikora bwatiraga buturage na sumuti mukakigo bono tugo cha sensema ya gatatu ntucha so guchikunyara ko bago tetebinga nkayuko ire chingange chiao onyo chiko beka magena na kyo kora magena yanga yukuira gigabu kuraga nyango totebiuri omwachi omurigereria gwatubwatirie kurwa sensema ya kabere twacha ko muchakano goikatweje kiribona somwelio nkoche tora sensema ya gatatu ase guchikunyara ko bago tetebinga na kichingange chiga gose chimbate chiga egaro chabekira magena egaro chabekire bichuchu nga yakobira nere igo nkonyora ari kinde kurworo kero tebire nkoigure nga igagorite embate ya mwase chibe chisiringi 5,000
5,000 igono igwetire chibesa gete chire chinyinge taringane miabune ngoke kuru 700 800 elibu omoelio igo bana boko unga chi mbati chinchibwate enibu kora chirende buya kora atakobutubyobu naboko bonyora nande gutete onye gutete omonyore nera nyarko gagosemia naboko mwakire simie linde lyo monyore nere boigo nyarko gagosemia tutaranda somotimo kake gukone turagenda naboko tubwate semetandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News naboko tubwate asensemo yetu ya YouTube buna Ndizi TV News naboko tumera SMS gwetera sena mbiyera screen ya ugabu ende tunyakoba tugusanga aso obwamo tutaranda somotimo kake go ngwera natuli Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibicha chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi A company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkonia bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebya buso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo korigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano ibere isano nemo kianda ibere inyaisano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo naboku batalira asensemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwancho omurigereria nande twarure asomotimoko asensemo yende ya twasoire ya gatatu asomoremeta guchikonyara kobaga gototebia nga chimbate chi anena muntu itara tutebigoro ye chimbata kera chinarore mono chibwate amangana mangi ngwe swichire galia narorire ngorate na chira somuga so chiarota chibwata ga akabwansugete kae nando buna bunta itara tebinga ntubona sabantu balera basaye tukariko nga swag waneri tutata tebinga na kichikoro kana ngi chibwate swag tikara tutebia anya ko baga gutuira eye mase ya mugo ikasi chimbate cha tutebinga na kichire wono kandra no gutubwati ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News na gase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News na boigo asensemo ya yesimi na bogo tumera SMS wetra sena bira sa screen yawo gabu ende jito yanko batugo sanga sobwamo asa go totebia nga niki keka neiri na nde na kichimbate kichikolendwa bono omulemi itu ekero ngoligereria chimbate chiga ndo chingunya kurusira malionya igalia kora tebia ngo nase kigo kolenga naye buno kwa twado bomanyibu kolenda chimbate chiga amone chi nyoni au bya wano moralia seri swali chinyoni chiga kitali chingoko awo chibwate kitabichi chitakero montaji some achimanya mangana amange muna wano chimbate chiga chibwate seasoni gete chikurusia malionya one season yeyo se ko chibeka se bonyansi bole ogochigocho nyore amalionyo gari spread all over the compound muna bano ligereria lia sichire amalionyo ngonya muna jigo jesibiri chia gode jigo nyagweya giga ngo jikurusia amalionyo kanya gotonya ne season nere go ikachi amalionyo tari gotonya no nerimo no tako na jirara sikurara toko manya ose ngorara jiro chire jitari ko rumalionyo naenda amalionyo ina wa ngoja tumia kosoma ekero mbate abeli ya very smooth kabisa malionya tereta very shiny yongo manya kubona yesiko byara igobona nchibwata malionya na bwatu buyabuaye obuyabuaye ngaginere konyorere beautiful ndima tinga ngigo jikiaba karo jigedigere tiko byara ere female yo gotwara malionya ale shiny ale smooth ya tereta buya okoyaro nae kwaro ngeliere ngiya kubwechinde chinkanga na jire jibono amalionya abo na arongo ngoraru arasichire lakini egento kyo kuminje timanye tiko sineke maene abantu bande mbege netenganchire amalionya ya nare ryogo asabana bagoteba ngomonwa timatiko se bagosamba so there are people bagocha baka bo batsaba amalionya abatebira ibona amalionya tokobutora yande tubajibutora njiru tukatuda no lino muntu ya etoko na muntu aya bango unga bande baka bakoni lakini njena yakorenga record malionyo ronga bantu bagocha bali batagete naba because baramba batesa bagachokora nande kerongoligerera ligalia siri chigwe sibia andake tutukora tutebia ngo ncho spichigo chicha so amachalime osento bwati chinyoni nkeigo chigo so amachalime asi chinyoni ntukete gaiga chimbate na chire chinyoni cha machi chibwate amagoro ale webbed pata muzinga na pata bukini na chigwe sibia chira chio maji atayo go ntora chio morembe after GSBD kwa makonya bano chikonya weche kiga chikonya konya rosama lionya yaba linga kireka ochari ngi wesibi like now chiribono gali gasinare chokora anda katara nda tambe gentongere na inyoire kora tebia ngunga asi chinyoni chons pio tugete chons pingolie guchire nyoni chons pingolie guchire nonye bible gataba na jinyoni jire web dingiri koliewa lakini jinyoni chingolie guchire muna wano chimbate jichaka kawaida aba indi mbabwate zimetiko sene richo gete babwate ejichire plain white ese pata bukineji abago chikora with any money ekaro abantu aba Chinese balenge ko agache para yago chisuneka ba tometa abantu bakaligi chimbata everywhere chipata muzinga so nimbwate friend yane okurugujoni ole Kiogoro Nkanyoro kwa ndabinga chimbata njitakire so I also gave him a number about 6 of them bagachira they were taking them at 5,000 each
nande kero ngoligereria buna bono nchirigerere tiga una chichi mogetega ndo chichigendete kwebeke bikundi au chinda bwe chiri chimbata chebe kire kando chinganga mali matali go chiri chioka timaiti go se oyo bwate kamera yetu na yalko bagago chibwata chioka buna chire kando galia nande nindigere tigali no ne chingoko chibegete kando chimbata chiri boronge bono chiri tumaite indu chiri chinyenge e chiri chire mete ime kando kora tebiango na sekichi kwenda igo kando echie manyete abana buo nanda simbata roche na chiro echie manyete kora tebiango moralia bintu gete binyoni ebi bibwata obugima gete bole fani muna bono pata mzinga it is like they get married oire pata mzinga kuruga iga ibere a male and female ochire buo o take some time muma ikolete mbade nde ngaoro etali ngase jikwa rusitiga nchiri komaji nonye meeting njiko meti ekometi neri ya mwawe pe ayoka igona chiro chichinga mwanya bankero montabwa to montoye okorange jiko nywamana njibono tima itina jiko okorange jikari ko nywamana lakini tutari komanya bona bo kujibeka gabu lakini faina yo nyorenga eye kobeka magena agoso give juju na yamo nana aligereria nchera chikari kora arando che karo kuligereria chiria chikari gonchole bigoti na kitwalete bigoti bitambenga girete nchera chikora chinyoni echiga okorara kwabo jiko bisomo tu ne karo jitimo gete jiko tena no korokamo ikaro jitimo gete tena no korokamo ono to ande kuchimata ali to jitige jitene nororo jitimo gete o kaga no korokamo bwate na te kotere no korokamo ige jibwata madoido gete jibwata madoido aya mana muna bono gali bono jitimo gete to jikonya konyagara jiro ngoja kwe ne okorora chikonya kwegwa rusa kera cherwa machi mugwesibia wanu no chikonya Oso kolire no anenchera chiko kore chiko ngabani chiko Rusia malionya ali ke chiko chanwa chia Rusia ali amabi na somete nga ekaro chia sibiri go megijira malionya aba flexible chenya banga na kiki kwa huko kwa Rusia ega sinere chiko nyako bangu sabna jirega na chia Rusia alibona atabuga dedi arwa nando gwesibyo kongoranga ali wo chikonya so parasites chiri chikonya chia chiko chigenda chia kwera mali macheme nase chikoraro mate buna naligerie anena mono chinyo ni echo tugete chinyinge chiabonchiria chibu chigo chito mate nga chiwenta ko basoro sana kolende ngo tuguchirina mwanya bantu kera ngwate banga kero tete kumayiro sana ekorokanaiga ne yekorokanaiga anda kengo gochanda chire chiataka kobera no nyego korara no ne mete iguru gosenti bwata sikorara biya mono moralia chinyoni echiche buna chire awao echibwate kera chimasi chikorara chikurukuru ne chinkanga echikorara chingoko lakini chimbata chonsi kwa jumla kila chikorara isiko chiko juice chikorara choka igona chikorara isika no chikorara isiko na ande ndiko chikoni vaini asamo chira bote wakanywa chitari chikali mata ali se compound ko sichirega iga and you know there is a security chikuoga ko wesese muna jikora kedegi onsipi chire very sensitive they make a lot of noise igon nayo anchete chirali siko sena chigwate mete kobeka nyombo yasi chikorara chikanga andonsia sina tugire nanya korora chiro serious chikorara lakini akaro chikori yega sara torikoro wasiga sara kia ya chikwada okwanda kwa muru mutu tusamwea woma one ko ganda yaro siga sara ya kia yero yoka ko gendoro na ande karo ya bialire no ene kurukuru ya se ya bialire na bora ikoto nyali na ria ke bialite yego tuba yeye gotuba ekero ya biarire gotuba mune guruguru nawe koriya matokuru chikando ga ya tuba iga bona ene ero mondo ta chali kunike na senara ali nginyo liti gwate binga tubwenti kunyu kuna nakoboko guruguru yana boko boko liga na ria mune ngoko lakini yeyega muno kuna ororo yangire ne bata nere konekia ase ko biarira muna bona mauga me bise biariro ogendo nyumere pati mbaya estuke eruo terikwerana magena igo bona nayo ne gwate ni bwatu bole ndige toboko nero wone bwate secret ya na kwanye gundu wa iga yamanyire kwabanyire se kubyarira ego change ya kubekera sangao and they are not good matters kira jo otega menga na jogo tukaji kubyarira bijuju na bora atware nga kichinga kichingongo so ntuto collect ya magana twabekera chingoko wose na bekere kurukuru nabeko turagi yega rokobekera engoko wose kurakuru ngoja turagiare na ndia anda kinege kakengana naki ekuira ego turagia amagena enkabune engoko wose ngoireregeka embata igego turageria amatuko between 28 and 30 embata nkanga na boye
ne kurukuru nabo igone ngoko rende kwira 21 ngoko 21 gotebe nawo chicheranete gabu wono nyoko tagate kuburukania magana echingoko na chikurukuru goko tangania kurukuru akora 1 week kwa makobeka ya andake kora tebiango ensemo yobonia nene mono bwechi nyoni chonsio bwate asensemo ya magena na sensemo yobonia bunenya ma goseso muntu guchutuka kora tebiango elinde lyo muri lito lisiko galia manyenga obuyamboro robo tuge binte bose na sara tugo sen for fun kora mutote bingo bya mono moralia ebinte bigo mate ne bintu bitari gotoka se bantu bange they are not common nege ndo muna getari common demand ya ye kabaiguru utendu asomete karo tu akasomire gore ya supply ne demand akare supply erenke demand ye igoro chibiri gori liko ganda igoro like now bono chimbate jiganjire expensive ne chinkanganjire expensive ne chikurukuru as compared ne chingoko boniga na gote binga chimbata enko ganda jira 10,000 pair chikurukuru ganda jira 8,000 pair ne chinkanga ngwanda jire at around 4,000 pair bona bonda gocha kwanyoro erere mono wake yasinini lakini nchiko biro muna bona gote bekene geyo tugetega iga utatega chingoko kere bilo chiri bubere jingoko joka jira abeli go liya kawaida lakini ye jiga libubere yaya you talk about 3,000 and above igore tuteba sensemo yobonia nkonyoro nesemo yamagena andake kero koni na kyokonia amagena na robo nakawata mangana amagena ye nkanga mbege netenga nkurwali ale asma bago teba okoliata kwali merali libese so people buy igena ye nkanga at 200 dirimo na chi eli mbata ali ngogora bale 150 na ne kurukuru bagora at 100 so muna jitaria rais konyora muna bintu byabo bire expensive anda kentungire tutara kwanira mune enkokonera ali oyuyu ye anda kinge okonya kora tebianga sobwangu endelio ochiko kwanira umurireria tumaye ko rumurubiryo ono muralia ngira nerigoro yango ko yuyu according to my own view oyuyu genga muna era ornamental ere gento keteke taria kawaida okora muna maridadi arafu gento kende nda tebe nonya bande babwate birifunga okonyanyero magani tari gocha koirana nanchira bo maitego gento nda tebe gokerige bwate nyame wansa kubwachingo kochinde timaji bosena ngoke yeke ganda nango ko yeke ganda korata tebia ngunga obuje bwa emborubi obuya bwaye ige bwate nyame nyinge ekaro ko yenyanya ekaro yirigerere tiga abora arorenga nere korekanenke lakini ekaro ko nyanya nere nene ko bwechina bonego ekaro taete ko nyanya you get enough meat bono kora tire siteke yemo onyara ko bagukwanira umuriye litubugetse senkia ndizi TV omotebie bosomo semie boso omote ngana yawe yomweri ndiri nera twaro gosemeria gusatware omoyuri bugutaka gutuka chinyoni chimwe tugete gusagutarira chikonyoro bosemie kura sori kora mukwanira ngo pia mono moralia muna na twabere tugukwanira igoro yobole mio bwinyoni awao omurigereria ngoko manyanga abantu abange twanarire mono kotuga chingoko se kubwatie lepa ya yegere ligorije gorbono aso maintain na soko ogo feed lakini ebinde bikorekana koba bitari biyengenjo lakini biko fecha roto mani na ande bibwato bolendi bole raisi kobwa chingoko igo ngo inikare cyabari ba minto bande bali bagotuka chinyoni banse kotuka ni chinyoni ichinde na kira cyo kiba kinyinge na userigo lika njicho yake biamono omulimi tubuli tukolia lero kwanyara ko bago tusemia mange nane twego kiri kumanya obulimi mwanene mono bunenchene go kiri kumanya iguru ye chimbata ichichi bata mzinga wachiruka nandandake narolirenga obulendi bwaye mbubwate gasira kinene nabo kolemererigo nande mbuyaso tugachi nyoni chiga kuikenga kiende nane nago kire sana nane ndugutarire otosemia mange enga kiende biamono morali biamono asante biamono
omwanchi omurigereria ngagerete gwatubwatire gotwachagete omochakano bw'omoroberi oyo iga goika twikire omwerio ase ensemo ya gatatu ase oyo mitanya yakobaga gotosemia ototebiri gori echikurakuru otebiri gori echimbata otebiri gori chingoko nase chingoko ase kirasi keri ntubwate ya Buganda ntubwate oyuyu nabo ntubwate ngoke ya Butambe nase ntubwate chinkanga kwa igure naboro bwo obosemi obu kwa igure nago totebia nando nyugotete gotuga nabo kubori bori yago chagegeta sini geitu gya Ndizi TV ndi tukoiraneri nabo igonye gutagete nabo kumurigia endelia nyakubaga gosemia na gukumanyanga na kieganeri bono mwancho murigereria ano tokora umurubiri tubweri tukoria rero genda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News nabo gutubwatia ase nsemo yetu ya YouTube na Ndizi TV News na nabo gutubwatia gwetera sena mbeyera ase screen ya ogabu onye gotaite ngotarire bakamugondo kwao osonye gotaite nyarako bango gotarira bakaso tugete etugo yao nabo gotarira na yonsi niga korekana ekero gwatumire SMS gwetera sena mbeyera ase screen ya ogabu wose nabo igo gwaturikira ase mitandao yetu itona bogo totebianga omurubiri oyo nokogokia omurubiri oyo na kiokoira nabo goturikira comment enkego gabu endelio tukubwatie nabo igo tugutwikirani ase tutaikirania nabo igo mambito chugoikirania wikinga kiende na ende buna Butambe oyo kokoretera omurubiri oyo nigo nguruka Mildred Mumanyi nabo igo